Саргылаах Саҥа дьылынан! Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу үүммүт бырааһынньыктарга, Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүллэргэ биллэн турар биһиги сөбүлүүр, ытыктыыр дьоммутугар ыалдьыттыыр, үтүө үгэскэ кубулуйбут Саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэр диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Онон күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги театр эйгэтин дьонугар ытык-мааны Мария уонна Геннадий Турантаевтарга ыалдьыттыы кэллибит. Хаҥа дьылынан. Күндү доҕоттор, наһаа үчүгэй дьэ улахан дьиэ кэргэҥҥэ кэллибит. Онон, баһаалыста, Мария Васильевна, кини Олоҥхо театрын дириэктэрэ, Геннадий Николаевич, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха театрын артыыһа. Дьэ, Турантаевта дьиэ кэргэн бука баһаалыста бу киэҥ улахан дьиэ кэргэҥҥитин билиһиннэриҥ бастаан чэ. Оттон бу бастаан аҕабыттан хаҥалыахха. Николай Лаврентьевич Турантаев. Аҕам, ийэм Мария Николаевна Турантаева. Бу тапталлаах тещенькам Зинаида Николаевна Иванова. Онно Баһылай аҕа кынныҥ. Онно бу бар бар суох кыыспыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онуттан Мариялаах Геннадий эһиги Амаҥныттан биллэн турар Москва куорат эһини холбоотоҕо дии. Ол ыал буолбуккут хас сыл буоллай? Хүрбэкки сыл буол. Ото бу хүрбэ үс сыл буолар быйыл. Наһаа үчүгэй дии. Сэб дьомунаттан бу ааһан эрэр 2023 сыл дьэ эһиги дьиэ кэргэҥҥэ эһиги олоххутугар эһэ ер үлэҕэ дьэ туох бэлиэ түгэннэри хаалардан оттон үчүгэй баатык бу остуол тула мустан олорон кэпсэтиэҕиҥ. Чэ. Оттон бу ааспыт сыл биһиэхэ тохтуохха сөбүй? Элбэх кинопроектор аастылар. Лично миэхэ бэйэбэр Хака киинэтигэр, российскай да проекторга элбэх гастроллар буоллулар. Туохтарга ырыттыбыт, бырааттыы республикаларга ырыттыбыт, театрбынан тинне курдук. Тулаайах оҕо Коркин курдук улахан спектакльлэр таҕыстылар. Улахан спектакльлэр таҕыстылар. Дьэ, олох бэлиэ түгэнэ буолла дии, кырдьык чахчы театр историятыгар. Оннук аха. То биһи Олоҥхо театра быйыл эмиэ былырыын, диэх уже быйыл буолан бүттэ диэ былырыын 2023 сылга баһаам элбэх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллыбыт. Ол курдук кыһын аҕалында былырыын баччаларга диэххэ сөп. Бүлүү бөлөх улуустарынан айаннаабыппыт. Ол курдук Олоҥхо дьиэлэрин кэрийтиир экспедиция курдук культурнай десант быһыытынан айаннаан кэлбиппит. Институт геокультурного развитияны кытары. Уонна буоллаана ол кэнниттэн хайын Өймөкөөҥҥө олоҥхо ыһыан тэрийбиппит. Өймөкөөн курдук ыраах дойдуга тыһыынча километры бара кэлэ улаханнык туохтаабакка айаннаан кэлбиппит. Бэртээх үчүгэй бэртээхэй тэрээһин буолбута. Ол кэнтэ кэлэн бараммыт Татарстаҥҥа Болгар куоракка бараммыт эмиэ кыттыыны ылбыппыт. Ол Болгар куораппытыгар олоҥхо Кыыс Дэбилий олоҥхону көрдөрбүппүт. Ол Кыыс Дэбилий олоҥхобутугар тэрээһиммитигэр Татарстан художественнай сүбэһитэ Митимир Шаймиев кэлэн көрөн истэн барбыта. Спектакль хаалынтан бүтүө дылы көрөн бэйэтин или болотулун этэн, эмиэ санаатын үллэстэн, ону үөрэн-көтөн эмиэ барбыта. Ол кэнниттэн күһүн эмиэ гастролга сылдьыбыппыт, Владивостокка бара сылдьыбыттара, дьоннорбут Кытайга бара сылдьыбыттара. Онон хэтинньи ыйга Худда улахан ВДНХ тэрээһинигэр баран кэлбиппит. Онно улахан выставкаҕа оттон метаморфоза эпос олоҥхо диэн туох хүрүн хыанаа көрдөрбүппүт уонна төсүктэр кыһыами хайдах били туох театр дьоно быһыытынан көрдөрөммүт дьоҥҥо сэргээҕэ сырдаппыппыт. Дьэ биир тылынан эттэххэ олох сүрдээх үтүө түмүктэрдээх уонна түбүктээх хылааһын эрэр эбит эһи олоххо театр олоҕор бу Мария Васильевна эн олоҥхо театрын халайаҕын бу дьахтар киһиэхэ халайар үлэ хайдах эбит бу итин элбэҕи ааттатылаатын ахан дии ай итини барытын халайар буллаҕын дии айка да Оттон мин холоор хоҕотохтук бэйэм эрэ үллүүр бутах буллам дии биһи буолла улахан халыҥ команданан үлэлиибит ол курдук холоор биһиэхэ хаамый улахан сүбэһитинэн буолар уонна иилэр хаҕылыыр киһибит Андрей Хаус Барыһап Оннуттан кини тапталлаах кэргэн Степан Ильична Борисова олор ити туох өттүтүгэр айар үлэ, үлэ өттүтүгэр испиктээкиллэр буоллун холобур итинник айар үлэ өттүтүгэр сүрдээх улахан сүбэһиттэр кинилэр. Ол курдук холобур Зоя Галина Попованы эмиэ ааттыахха сөп, Саха Республикатын түлээх артыскатын Жарахан Семеновиһы ааттыахха сөп. Оннуттан бэйэбит театрбыт үлэһиттэрэ бары коллектив барыта холобур бииргэ үмүрүччү тутан холобур эмиэ үлэлиибит. Сөп. Дьэ, хаҥа дьыл диэн биллэн турар оҕо сааһы кытта иһитимнээхти. Онуттан Мариялаах Геннадий оҕо хаастарыттан истиэхэҥ эмнанна төрөппүттэрэ баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Хайдах оҕолор этилэр кинилэр кыра сылдьаннара? А? Ыал бу хипотезига биэн сыла буолар, бу ылга рук оскуолаҕа школа производства буш диэн холкуостарга да холкуостарга да үлэлиир этибит, онно пучуокатынан Чурапчы улууһун Ленин холкуос үрэх көрө учаастагар хас оскуола да Мындаҕай оскуолата, Дириҥ средняя оскуолата, биһи спорт оскуолаттан Чурапчы спорт оскуолаттан кыллаахха биир учаастакка онно ыҥырыллан ыалай 60 ыччат этэ. Онно дьолбут көссөммүт булсубуппут уонна икки сыл буолумаан олохпутун холбообуппут. Хэттэ сыл буолан аҕыс ахсыс сыл буутугар оҕоломмут бу гиэнкэ кэлбитэ. Балачча күүппүт эбиккин. Балайдаги. Уонна аты хаасты үлэтэ ити тыраахтырыстаан үөдэн элбэх сүүһүттэ Марина кырайдааттан эмиэ сүүһүттэ күн күн бээһээҥҥи дылы тыа хаһаайыстыбатыгар арахсыбакка сылдьабыт. Уоннаттан бу кэтэһиилээх киһи бүтүн нэһилиэкпитигэр улус туппут курдук дьон бар кэпсээн үөрбүтү көппүтү харахпытын бу баар курдук этэ. Онтон оҕом улаатан мин бэйэм ити 72 сыллаах спорт школа бүтэрдэм дии. Онтон бу ол учаастакпытыгар несяный класс аһыллыбыта, түөрт класстаах гиманныгы выпуск бу Генка. Онтон Одьулуун оскуолатыгар ахсыс класска үөрэнэ мин оҕобун спорт школаҕа ыыппытым. Сөп. Инньэ бастаан же спортка киирбит эбитчи. Спорт школаҕа ахсыс класска тан ону бүтэрэ спорт школа үөрэннэ. Ити бар. Уонна хайдах дьэ бу театрга көһөн хааллын ай Геннадий? Артист болар олох этэргэ дылы 11 класска өйбөр да суох этэ. Туох туох биһиэхэ ахсыс класска тустук буолхумаҕабытын дигинэ. Быраастар көҥүллээбэккэлэр биирдэ туохха батахтара ол иһин охсааҕа Стаапка Павел Михайлович Стаапка Томаш Петрович Стаапова дьарыкка киирбитэ. Түс сыл түс сыл өрүннэҕим де. Ол тухары охсаанан дьарыктанан кандидатка тиийэ хайаабытым. Оксе ситиһиилэммиккит ахан дии. Республика экитен бастыйдыбытын быһалаа. Тоһоон улахан күрэхтэһии да буолбата ол тоҕон сылда гыланна. Былырыҥҥыта хөргүттүн буттан ту. Бу хөргүттэн. Хөргүтэн аха. Традиционный окко это оҕонон дьарыктанан эрэбит. Иннинэн бириэмэ баар буллаҕына хайыыбыт. Кыра ситиһиилэрдээх. Ити Дьокуускай куоракка ыам ыйын тохсус күнүгэр буолбут тэрээһиҥҥэ ити кыайыы тугар аналлааха иккис миэстэ буолбута куорат куораттугар. Баһаам дии. Бүтүн куоракка. Кыра да буола ситиһиилэрдээх. Традиционно ох билигин дэҕин диэн хаасар дьоҥҥо хайдан аары. Олора бириэмэлээх дьоннор баран дьарыктаналлар. Хоть Олесов Борис Борисовичка туун элбэхтэр. Куорат иһинэ. Онтон дьэ Геннадий, ким дьэ эйигин бу эмискэ дьэ ол спортка сылдьар киһини төбөҕүн олох театрынан кучуйан кэбистэ. Хайда артист буолуохун баҕардын а? Мода курдук юрист уонна брокер эрэ диэн үөрэх эрэ баар курдук этэ дии. Онну биһаан оннук. Оннук бу. Куоракка консультация киирбитим. Үс хонук хонук курдук киирэн баран олох миэнэ буолбатаҕа эбит диэммин олох эрэх тура хараммытым уонна хаас март ый хаҥана этэ дуо Любовь Тимофеевна Егорова диэн завуһум бар. Кини арай туох аҕалан битти хаһыат. Дьэ бу адьардаах туох быйыл набор буолар эбит. Щепкиҥҥэ билэҕин да суох ол тун билбэт да буолла. Түһээн да баттата илик. Суох диэтим, дьэ дьэ бу манаах, иняах журналлары биэрдэ, хакачаран тыгын старый кинигэтин биэрдэ. Дьону көрөммүн, тириэргээммин. Аны били хааны оны туохпа оскуолабар кульмаса этим. Хас өрөбүл аайы тематическай нехыҥка оҥоро-оҥоробут бэйэбит биэчэрдэри оҥортуур этим. Тоҕо билбэт оннук наада эбитэ дуу, хуһуо эбитэ дуу. Ото оҕолор көххө дьээбилинэн да. Тону били биһи оскуолабыт хайысхата оннук буолбатах ба дигинэ. Бата барты спорт, спорт алаһазарда кээҥли дьарык. Оны ол де bir күн мустан бараңын сыанка оҥорон өссө үрдээн туохтары оҥоттур этибит эти Алампа айымньыларыттан аға туохтарыттан ыламмыт Инсинировка курдук. Инсинировка оҥорон көрдөрөр этэ. Куораччыта ону манна диye. Оннук иинде курдук. Оттон оннук өйдөн буолууда хайдах буолууда тол заабы хайаатаҕа дьэ. Бэйэтэ бахсыттан төрүттээх эн эмэ бахсыгын баҕа талаанааҕын буолуо диэн. Чахчы бахсыттан улахан артыыстар бааллар элбэх. Оһоон элбэх артыыс алларан астаҕа дьабытта. Тону курдук ол дьэ билсэн хайаан баран аны аны ол хаҕана буллаҕына биһиэхэ Чурапчыга ким Тарас Лукич туох этэ? Тарасов биһиги тускулбут. Тускул туох этэ? Культура тойон этэ. Ол кини онно ким били Пудова ким Анна ким бар. Анна Николаевна. Ити биһи араадьыбыт Да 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 да. Ол кинилэр көҕүлээһиннэринэн буоллаҕына да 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 ол Чурапчыттан элбэх артыыс баар буолуохтаах диэн баар буолуо хайдах Да да что маннык туох та били Валентина Дмитриевна Пинигина режиссер баайах былырыын биллэрэ аһылдыбаахтаабыта. Ол кини көҕүлээһининэн оҕолору хайаабыттар, билэмнээбиттэр. Hindi бөччөҕө дебит. Үс оҕо киирдэ. Хааскыттан хаалааммыт дьэ ол абитураҕа тиийэ икки ый үс ый курдук тохпар монологтарбытын, ырыаларбытын, хоһооннорбутун барыбытын олох хайа. Ардах туох буолбут эбит банан көрдөх үлэ. Оннук олук уурбуттар. Олор хайа бактара олар хайыттан. Ол 15 оҕо буолан манна киирбит абитура. 15 оҕоттон 4 оҕо хараас үөрэх киирбит. Эти. Тааллах дьаҕай курдук этэ. Онно били билемит кырдьык туох этэ. Та барылартан туох этэ. Кырдьык Таһымнаах. Таһымнаах баар билэмнээбиттэр эбит. Орох улуустарга оннук оҥорбохтор да эбит. Мин диэнке кини хитерен бериим. Аа, дьэрэ. Ити биһи чистай баслабыт, би ол эһэбит оҕонньор олохсуйбут сирэ дьүөлү күөл диэн кубала алаас сиэн. Ол эһэбит уон кэргэнэ Бэстиркэптэ кыыстара ти уус алда. Эбити уон хэттэтэ оҕоломмуттар. Онто хэттэ уол хэтте. Ону ити ким Любовь Тимофеевна аҕата Түмэпий оҕонньор дьаҕайда коммуниста коммунист оҕонньор этэ. Уонна мин абаҕам киргиэлэ бүтүн толооннорун басларын тугар төбөлөрүн да ууруохтарын кэрэйбэтэ үлэһит оҕонньоттор этэ. Ол иһин ким Любовь Тимофеевна махтанабын оруолун биһи дьолбута завостуу олорбут эбит. Онон сиэттэн оҕобун ыҥыран эттээ дии. Уонна билэр биһи төрөппүпүтү 30 сыллаахха эттэ, 30 сыллаахха эти Ким Тарас Павлович Местников театрга директор эрдэҕинэ биһи ол аҕам убайа Уйбаан Турантаев уонна онно артыыһынан үлэлии сылдьыбыта. Кини оттон кэргэннээтэ, бу Лехума кыыһа эмиэ артыыс. Ол гына ити һэллик ыарыы иҥин кэмигэр 36 сылаах өлө аабыта. Ону убайын артыыс буолаары убайын батыһан ити Георгий Турантаев эмиэ бу түөрт сыллаахха дылы артыыстыы диибит. Онтон 45 сыллаахха сэрии буолан үөрэххэ бараары сылдьан түөрт уол бары сэриигэ баран хаалла. Онтон ити артыыстаан тохтообут дьонно онон туохха театрга ити абаҕаларбыт Ити суоллар баар булда. Оннук эбит. Геннадий ол ата мээнэҕэ буолбатах эбит. Кинилэр хартыскалара Ефим Николаевич Степановка бааллар. Артистык студия тухтара. Холобура, билин хем биир утум халкалана иэн дьол булла ати. Оннук. Оны ти абаҕа ол өндөрө оҕонньор бу уол артистык үөрэнэ киирбитин уу өрө тыыннаахпын биир киһи алгыы бар эбит Москва барар үөрээхтээбит этэ. Чахчы оннук эбит. Дьэ ол курдук бу Хин утум халкааччы киһи баа буллаа дии. Онон ити бүтүн олох бахсы нэһилиэгэ ити артыыста Хелевсов Макс Левсовта ол Уйбаан Турата ол Петр Решников эмиэ ол диэки буолуо. Петр Решников үс бырааттыылар. Бу бары олох. Онно бата үөскээбит дьонноро. Онно ата хыла ити улахан туох буолла бу хака театр олук уурсубут оҕонньоттор хэриигэ сылдьан ииннээти тобалаҕа Ити ким онно Ньурбаайы ким Баар буолта режиссер. Спартак. Макаров. Юрий Макаров. Юрий Макаровтаан ити Слепцова я артыыстар бары суохтан Андриан Слепцов диэн бары басыттар курдук артыыстар. Ону кэсэлэхэ хылы. Отоннук. Хаста гыны ол. Она типа утум халкаасы ки. Чэ, Геннадий аҕатынтан биһиги иһиттибит. Аны билин ийэтиттэн Марина Николаевнаттан баһаалыста ол хаасканы көрө олоробун. Наһаа үчүгэйдик дьэ иккиэн түспэ хааскаҕа баар эбит ол. Аа. Ичэ хастааҕы оскуола иннинээҕи хааска. Одьулуун конторатыгар били фотостудия халлыбыта онно балаадьа. Өссө сыалай оҕон кыраайдын мэник этэ дуу дьэ араата ийэтэ олох таптаабыт ахан буолуохтаах. Мэник бота. Дэх чумпа этэ. Чумпа этэ. Аха. Түүн олох таабат этэ. Айда. Экзамен туран иһэллир этим. Оҕолор тыйба сырыктаахтым мен оҕоттон атыгар иһдиэммин. Модурхыыр этим. Дэ тихейт. Мэник оһох. Оччоҕуна ийэ киһи холобур киниэхэ холку этин холобур дьэ били мэник оҕолорго ханна эрэ дьэ туохха эрэ түбэстэҕин диэн наһаа долгуйбатаҕым диэ. Үөрэҕэр хайдах ата оскуола үөнэһитин эмиэ бардын хитиһэрэ буолур. Оттону үрдүнэн сүөх сөрүнэчин. Отличник буоларым буолбатах. Уолгу сүө була улаата. Аннык. Үчүгэй ааҕар хуттур этэ. Хаамай дьэ олох ийэ киһи холобур бэйэҥ өйдөөн хаалбыт оҕо даҕынааттан туох түгэнин өйдүүнүйэн дьэ. Москваҕа бытыр долгуйар аҕай этибит. Хайдах кит хайдах биллибэт буолчулга төлөпүөнүгүн суох. Таагыта көпсөхпүт. Улин хиндэ ханархы этибит хайда дьэр буолла диэмбит. Тутин неделяҕа биирдэ, икки неделя биирдэ переговордар этибит. Онтуга күүтүүлээх, кэтэһиилээх оҕото. Москва кини 12 чааска кыдьаахса дьиэлэ барат интернет эрэ хораҕа. Онно 12 чааска бараммын мин күүтэр этим. Эрийэллэрин. Оны оннук кэпсэтэр этибит. Онно суох. Онон онтуга өссө бириэмэтэ бүттэ быстан хаалар. Биһи маннык ыстыка диэн карточкалар ылааччыбыт. Уонна неделя, икки неделя биирдэ. Төрт да мүнтэни быһа тохтоло суох кэпсээн. Ону дьоннорбутугар эрийээччибит. Уонна тыл эрийэрбитигэр олор бу Гена дьонугар эрийэн бараммыт мин дьоммор эрийээччибит. Аха, ону буллаана ол Гена дьонноро хаһан дьиэлэриттэн ол кыдьаа дьиэлэрэ тиийэхтэригэр дылы биһи дьоммутун кытары кэстэрдибит. Оннук гынар этибит. Онно икки карталан баран биир төрдө мүнтээн биһи дьоммутун мин дьоммун кытары биир төрдө мүнтээн Гена дьонун кытары кэпсэтэрдибит. Оны неделя биирдэ эбэһэ турук уруйа. А, хурук хурук барт. Биһан хурук барт. Кэмбиэрдээх булу. Кэмбиэрдээх. Хаты ол наһаа ши булу дии. Оту тагы бааллара булу били. Бааллы. Куйкулу бүсэ. Онна Маша үһэ бек туруйа. Меха үһэ биле хуруйар да хурук. Чырчы. Каникул кэлер. Оны баран маны келер. Хата били хан үгү чей багайы. Били отто бу техника хайдыбыт кэмигэр ол бу WhatsApp ол үйэтигэр хайдара ити будаһын интириэһине хайдар үсү өйдөбүллэр биэрэр кудукчи. Анны да. Соҕана биһи динен динен ырахым бай кемне студенттар деп Москва. Олағана националисттар диэн, скинхедтер диэн. Аны били Ыһылы тоҕуллуу кэмэ Ыһылы болду. Хаңа хомуллу Аны хаты били болотыр. хатыкы шүйден бии Москва лохынтарыгар үйрөнүп. Ити сум ойоҕоҕа маңа театр кэннигэр Шепкинне барыта, онта общага болла Белорусская вокзал те барыта. Оны билиңеңилы табырын ди. Жомбу дыччагыр хан кемге хайда биһини үөреттер битереди. Тугун битерин билбеппит олорон нар топчуй те холор берди. Хаха ото техин хим балдар да, ите тыынчаттан тақа студент барыта. Москва дүнэ. Москва дүнэ хахала бэбит тут землячествоын кутукта болар это булла. Бу балар үөрехтер хаамы туат хынтар эте. Тук булачы. Киете гылы хасада тоғыстан киһэ тоғыс күнү үөнэнет. Олох Күнү быһа. Ол да боллар ыччат барыта кинилерге түмсэрде. Тоҕон асылтан эти китинче керли студеннабыт ыччаттар бары манна. Эһиги ханнык үйөрүн гри Мария? Мин боллана университет потреб кооперация үйрөмтүм Москва кенереми. О, ити кемге болла. Чо Шепкинге тият. А, оны то Шепкинге мен икки бирге үйрөнбүт оҕолорум үйрөнбүттере. Ол Лена Маркова оскола бирге үйрөнбүт, онна Руслан Тарховский. Тиби классниктарым бирге үйрөнбүт. Ана би маны туох болду түгэр ки када када бесийппити диэн. Дере? Короче, маны кете. Руслан Тарховский ми коспор көһөн кеппите. Ана мен билемен били коспун жакыр астык бил тутар им боламмын. Били то дьоннор олох хараас үүрэн иһэр. Кирдээх дьоннор. Киһи суйбах хайа. Руслан Игоревич Тараховский билими киһи хадьа. Я олох үчүгэй ыраас киһибин диэн тылын биэрэн туран киирдэ. Киирдэ олордубут. Олдоппут деп. Отто хотора болат ити ким кескил богоннюк Мишка эми. Мин эми ыраас киһибин диэн. Үйен олдубут. Ото буланы ревүллерге ол каайыттарга масла кайлар буллар. Ону тоҕо ол Турунтаайапка көстө диэннэр кыргытта трагедия бөҕөлөр. Ха, биһи буланы Гена олоппоһун ажтан асүппүт бидде. Күлэди кэлэ жарымыт ону инне гына мып болна тоти Геннадий Турунтаев олоппоһун ажаппыт киһини буллааны кэһэтэр үһү диэбиттэр. Аны ажытачыта мин болон биэрбитим. Аны дьиҥэр буола биһи Генны кытары биир хөмөлүөтүнэн көппүппүт. Москваттан били Москва амаҥнай барабыты аэробус этиди. Үс эрээтинэн маннык олорон анары олордохпуна эрэ улахан киһи отуймун төттөрү таары хаамар. Бука туохха барар быһылаах туалекка онно мына чай уу көрдүүрүм быһыла. Ту адьахай улахан киһи диэн көрөбүн. Онтон буллаана Москваға көтөн тиийбитер буолан Анатолий Павлович көрүстэ Николаев. Охаан хакытиатын директора теди. Ону көссөн баран биһи турабыт дьөгөбүн Машаны кытар Каташаны кытар ону турдахпына киһибит кэлэн эттэ. Эһи хас кустаргыты диэтини. Бастакы диэтибит. Аны биһини көссө кэлбит уолбут биир землякпыт көссө кэлиэхтээти уонна ынараа олорор аймахтарбытыгар дьиэхтээти. Ону ол ол Русланаа көрөн иирэн онно баран албыт. Олору кытары кэпсэтэн күө-дьаабаа буола тураллар биһитти көрөр уонна наадыйбат үһүраахтан. Чэ билигин барыахпыт диэн. Ону ол Анатолий Павлович этте чэ билигин эһи биһитини кытары бассаат диэти. Онно автобуска барыбытын химте уонна общагаа хоноххут студент оҕо хагаланна эҕэрдэлиибин диэти уонна илдьэ барда барыбытын. Ону чубата айаннаатыбыт. Онно онно тиийэн бараммыт эмиэ Арай били туохпутун олордохпут диби туохха көрүдүөргэ дьоннору кэтэһэ олорпутун ол олордохпутун эрэ эмиэ убури улахан бай киһибит аттыбытынан ааста бэйэ бүттүбүт диэн атыбыт туа жака улахан киите онно улахан көрүдүөргэ бартаха бардыр тем манна эмиэ көрүдүөр ол туоха гене бит онто бидде туохтааппыт онто так ол Русланы кытары биһите арыстар булуп төлөһүн наар кэлэр этибит ол кэлэммит ол генни кытта бисииппит онно А так холор ол бэйэтэ көстөр көрүҥэр наһаа улахан эбит. Олоппоспут өччөнөх туох диэн буолла? Ото А мин ажаппытым ото таһаран бырахтахпыт дьажарым долпо онтон ол кэлин биирдэ биир хыл буолан ба биирдэ эппитим мин ажаппытым. А туох диэҕэ туох да диэбэп онно. Ону ото ажаммыт да жаннаа диэм буолбут. Ото чөтүгэр ол олоппос холбообут тиэхэ хэп туһуотту хайдары. Хо ото Олоппоһа жатан баран общага ырбаа Кэлбэтаҕым мин. Где-то хаҥа дьыллар хаҥа алдьаммыта буолар. Ону биһиэхэ Тоҕо күһүн ажаммыта. Ону биһиэхэ дьыллар хаҥана кэлбиппит. Оннук этэ. Чэ биир кэлбэтэхпит. Ото урокпут тэлбаабат этэ ол иһин диэххэ сөп. Дьиҥэр бар олтон олоппос ажанаан бирисиинтэмиэ бар этэ. Тобу кыргыттар буллаҕына били антах бэйэлэрэ үһүйэхтэр эрэ буллаа. Биир студгородок олоруппут бэбит. Ловка диэн олох Москва олох кыттыр мутиши корокка Ол аттыгар студгородок бар дааһын. Мытыщики Москва Өрөбүллэргэ наа кэлэллэр этэ. Захарова Лена Маша Каташеваны мин болон үһүн бирге өрөмпүт. Ошо хас курска булдугут? Биһи үсүһүскэ үсүһү бүтерен бар. Үс курсу бүтерен бар. Чэ, ол аата Турантаятта дьиэ кэргэн диэттэн бу Чурапчы улууһа уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыттан холбоһон маннык улахан саха сайдам ыала буолан олорор эбик. Онуоха дьэрэ Мария Васильевна дьонуттан кэпсэтик ыйытыахтайыҥ Зинаида Николаевна уонна Василий Николаевич. Аха, пожалуйста. Дьэ. Биһи оҕобут Машенька олох быытыкааныттан адьахай туохха адьахай сытыы этэ. Кини буолла үөрэҕэр туйгун буолааччы постоянно. Но оскуоланы биир түөттээх бүтэрбитэ ол да буоллар. Оттон ханнык предмеккер? Нуча тылы. Нуча тылыгар да? Это билин наһаа сүдү хаҥыраҕан дьэ нуча. Саҥарар. Мин ханаабар оттон да бу биир түөт толоҕо биэс буолла иһин. Буол бес буолла дии. Ону үөрэххэ киирэр киниэхэ эппиттэр эн биир түөттээххин Оны туоһуҥ мэтээлин ханныгы диэбиттэри похвальный лист грамота диэбит. Бүттэ адьахай. Аха. Ол хаҥанаттан ону эмиэ көрөллөр эбит. Уонна буллаана оскуолаҕа наһаа активнай буолааччы, куруук халайааччы үлэтигэр сылдьааччы, оҕолору бастакыга оҕолээччи, онно манна барытыгар туох буоллун мероприятие буоллун барытыгар бастакы сылдьааччы. Зинаида Николаевна, кини хаһыс школа үөрэммитэ ити? Кини шестилеткаҕа ол саҕана бастакы шестилеткалар аһыллыбыттара. Онно дьэ киирбитэ иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа. Ол кэнниттэн онно үөрэнэ сылдьарын республиканскай гимназияҕа имени Михаил Андреевич Алексеев физико-математическай гуманитарнай гуманитарнай кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Адьахайдаах элбэх экзамени тургутууну ааһаннар. Биһиги тоҕо наһаа конкурстаата? Наһаа конкурстаата. Шестилетка киирэрэ кини бирээмистэ биэстэ алтата экзамен туттарбыта. Аронуоҕа диэн тутааччылар, оскуола тутааччылар, детсадка тутааччылар. Ону барытын ааһан дьэ үчүгэйдик үөрэххэ наһаа туохтаах этэ, дьулуурдаах этэ. Онон кинигэ үөрэҕэ үөрэҕэ билиҥҥэ дылы үөрэммитэ дии бу. Баһайын эмиэ бүтэрбитэ дии манна СВПУну. Онтугайгар буолаана дьэ дьиҥнээх кыһыл дипломмут онно кэлбитэ. Дьэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ. Зинаида Николаевна, оттон Мария иһи хас оҕоҕутуй, хас оҕолоохтуй уопсайа? Биһи икки оҕолоохпут уопсайынан. Ыал улахан оҕото. Кыыс. Иккис оҕобут Вася, эмиэ манна куоракка олорор. Эмиэ улахан дуоһунастаах үлэ үлэлии сылдьар. Следователь. Еще Мария Васильевна олох оҕордааттан быраатын көрө бэйэтэ Разницалаахтар, онон ара быраатын көрбөтөҕүм. Ээ, да дьere ол разница жүзөкчө ылах хас разница. Алта сыл разницалаах. Мин оскуоланы бүтэрэн баран халлам. Холобура мин дьонум тыа хаһаайыстыбатын дьоно буолла. Оттон Маша була били туох структура. Тёщам буллаҕына военкомат, бу була кынным була структура үлэһитэ буолла. Судебный приставы. Суд приставтар. Онон аны биһиги семья бары юристтар, мииттэн ураты. Мария Васильевна буоллун, уолум буоллун, кэргэним буоллун, бары юристтар. Онон оскуола эрдэҕиттэн актыыбынай буолан күн бүгүнүгэр дылы кини бу үлэлии сылдьар. Аны мин папам Иванов Николай Николаевич сэрии бэтэрээнэ 17 саастааҕар Ньурба военкоматынан туохха армия ыҥырыллар. Ол 17 сааһыгар тоҕонно тиийэн хаалла диэ туох Ньурба театра баар эбит. Көһөлдьөр театрга. Онно артыһынан киирээри. Онно үлэлии сырыттаҕына кинини ыҥыран ыланнар туохха армия ыыталлар. Армияҕа дьэ ол онно уон сэттэлээх уол барар. Уон аҕыһын онно туолан, потом Япония сэриитэ буолар, онно кыттар. Онон участник войны буолан хаалта. Уонна үйэтин тухары сибээс үлэтигэр үлэлээбитэ суобастаахтык, онон сибээс бэтэрээнэ, сэрии бэтэрээнэ буолбута. Түгэннэн. Василий Николаевич баһаалыста дьэрэ кыыһын туһунан оҕордаҕынаатыттан дуу кэпсээр баһаалыста. Это Маша куруук лидер буолла. Лидер качестволаах. Кини оскуолаҕа үөрэнэригэр ол биһи дьиэ кинини көрбөт этибит. Хасса да хабыс хараҥаҕа барар. Аны барар ыраах баҕай. Автобус игин диэн хуатанна. Үс километр хаамаан ди Маша. Ыраах хаамар. Уонна киһи хараҥаҕа кэлэ. Онну кытта. Оччотугар олох наар оскуола сылдьар. Постоянно оскуола сылдьар. Оннуттан дьэ ыал улахан оҕото диэтибит. Тэбиллэн турар иһин бириэмэ көһүннэр дьиэтигэр көмөлөһөрө буолуо. Дьиэ ис-тас үлэтигэр. Өрүлгэн көмөлөһөн баҕа. Дьиэтин көрөр харайар ба. Эһиги то оҕоҕутугар оҕолоргутугар уопсайынан туох оҕо эрдэхтэринэ тугу сүбэлиир этигитий, хай туохха үөрэтэр этигитий? Хин биир оттон төрөппүттэр буолан барытын оскуола эрэ үөрэппитэ, ииппитэ буотах буолла. Эһигиттэн эмиэ баара буолуо дии. Үөрэххитигэр кыра эрдэхиттэн олох начальный класс диэн акылаат дии. Онон олох үөрэхтэригэр үчүгэй буолалларын ирдээччибит. Кыра эрдэхтэринэ чугас аттыбытыгар олордорон начальный классы бүтэриэхтэрэ дылы уруоктарын аахтарарга иҥин барыта көмөлөһөр этибит. Дьэ онтон бэһис класстан бэйэлэрэ самостоятельно баран олох элбэхтик кинигэни ааҕарга гин ол хаҕана наһаа киинээйин барааһын таансыйын дьаһан кинилэргэ уох этэ. Биһи хаана уот эти. Оннук оннугунан өлүһүйүү наһаа уох этэ. Онон дьиэ школа, дьиэ школа. Онтон дьэ үөрэхтээх киһи буолар буоллаххытына, үөрэххитигэр үчүгэй буоллаххытына, холобура, бу маннык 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 компьютер холобура баар буолуо дии. Уолбутугар инньэ диэччибит. Ону үөрэҕэр үчүгэй буолбута, эмиэ ити эдьиий үөрэммит гимназиятыгар туттарсан киирбитэ. Атын дьиэ чааһынай дьиэҕэ көһөн биһи барбыппыт, онтон дьэ онно үөрэттэрбиппит ситэри. Онон иккиэн биир оскуоланы имени Михаила Алексеевича. Михаил Андреевич. Народная учууталаатынан дьиэ. Марияла Геннадий оҕо хаастара диэн тобу аҕа уону сыллар бүтүүлэрэ, тоҕуну сыллар хаҕалныылара булуну ол хаҕана дьэ хаҥа дьыл диэн хайдаах этэ. Бэйэбит масхараат оҥостор этибит. Оо, бэйэбит тигэн туох эдьиийэ тигээччи, эбэтэ тигээччи, основной кинилэр тигэн биэрэллэр. Мин буолааны били булааччы диэбит курдук, ону кинилэр фантазиялаан куруук чэ кини инники сылдьар хатыырын сөбүлээччи. Билигин ханан кэллэхэ хайыр эппитэ. Били оскуола задание береллер бу класска оны кэлэн баран ким оҥорор мин ону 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 инне дибикин бэйэн да сүөк халаммыт маскараттара буоха тааҥын ылды да баар буолааччы ол маскараттара онтон ол кэйэ халаан оны дьиэҕэ бар дьону бартын үлэлитэ хаҥастарбын уойдарбын эбээлэрбин эһэлэрбин дьоммун Иэлээҕим иһин барыларын туох баар киһини барытын туруоран буклет буолла буклет оҥотторон били стен газета иһин бар буолаччыбыттар оннугу биэрэбин бараммын чаһастар да бүтүөхтээх дим утуйа киирэ алым онтон хастар да хомуйан турма малдьастар дим дьабырым ону билин аныыбына наһаа эргэбитти бу холор оҕо буоллам биһиги инны кытары уопсай кылааһынтардахпыт ол холор буолан ол мин одноклассниктарым кытары кини однокурсник буолуп буоллаана одноклассниктардахпыт ол курдук Маша Константинова билин Тарасенко диэн Ити Золотников Лиркис уонна Яковлева Римма. Кинилэр буллаҕына үһээ бүлүгэ тиэн үөрэммиттэрэ. Мен ахсыс класска интэрнээккэ барабын, кинилэр тохсус класстан тиийбиттэр олаабыт. Республикатааҕы Республиканская гимназия буолан ол иһин. Ол аҕана, то ол аҕана били туох диэн буллаҕа дии. Били сайдаары дойдуну көрөөрү билээри буолабыт да. Ол биир биир бөһүөлэккэ олорон киһи хайаабат буллаа дии. Онно туох этэ, ол аҕана били тоҕуон сылларга наһаа бөх кэлии барыы туох. Оны хадда эрэ киһи бэйэтин били эми көрдүтэ били хадда эрэ туох хара туох хара диэх курдук туох бөөдө атта амбиция бөөтө баар буолааччы дии. Ханна эрэ кыттыһа, ханна эрэ күрэхтэһэн. Ким Нюргиана Шадрина баарды. Бар ити Барабанова диэнте. Барабанова. Ити буолла бу аҕам кылаанньыгын кыыһа. Ити Дмитрий Шандор кэргэнэ. Шандор кэргэнэ. Сөп, сөп, сөп. Тени курдук барыта. Оло барыта ситимненен şey багайбит. Били били спорт школа үөребитим şey диэн буллаана таггал республика бата кэлэн үөрэнэ буллаа. Инни киирдэ сир аайы таггал кылаанньыктарым, доҕотторум, билэр дьоннорум бааллар иннигинэн. Билин да билсэбит, холобура Инни курдук. Аны интэриэһинэй диэн Гена Коркин аатынан оскуола үөрэнэр, Михаил Андреевич Алексеев аатынан. Онон буолана биир өттүтэ холуур эт-хаан өттүтүн хайыннарбыт, ута аан дойду аатырбыт киһи. Оттонну кулай сахалар биир киэн туттар. Биирин бу өй-санаа өттүнэн. Хаҕайаатарыгар ити спектакль таххалларыгар икки өттүбүттэ хаддара долгутуулаах бай Оннук эбит, кырдьык даҕаны. Быйыл ити Коркин таххабытыгар мин Бу бу бу. туохха диксибэтим оролга. Ада Сергей Потапов тете манна биир эпизод баар эбит диэн онно бэйэтэ айа киллэрэн онно дьэ кыттыган Э, ача эпизодка киирдин. Эпизодка киирэн. Дьэ үчүгэй. Хин бэйэн били автографын хааллардаҕын киллэрдэҕин дьэ. Быйылгы жылга туох диэн кыракый тетте гастролга ларга сылдьыбатахпыт олох араачы пандемия инниттэн сылдьалыппыт Онно быйыл буллаҕына дьэ түөрт биригээдэ хайдыһаммыт ити саҥа Щепкиннэр кэлэннэр олох туох артыыстар элбээтэхпит дии. Саҥа үүрээн кэлэн, хаҥа маннык биригээдэлэр тэрийэн, хайаан билигин бу Тэггила икки биригээдэ хоту барар, Халыма уонна Верхоянскай. Уонна бу бэттэх Кэбээйи уонна Таатта барыахтаахпыт. Одеттон тыа сирин дьоно олох дьоллонууһуктар Дьэ, дьэ, дьэ. Оннук биһи оннук били уончалыы киһи буолан инник гастролун хашы. Киһи артыска туох өттүн хайдаан. Били күнэ спектакль онньу булаан. Күнэ атыннык онньугун, күнэ Манна була арыйатын диye. Эбэн иһэҕин, ото куоракка була ыйга бидде онньугун билиэн тукан били этеггелы идеян хайаабат. Кыйан төрөөбөт диэххэ. Гастролга киһи артыыс оннуктар хайдан кэлэр диигинэ. Туох ото дьэ бу билигин үчүгэй олоххолоробут диэн онон буолла биһиэттэн билигин көрөбү курдук остуолбут олох. Аха эгэлгэтэ элбэх. Оттон оҕолор кыралар эрдэхтэринэ хибиэскэ кэмҥэ дьэ хаҥа дьыллааҕы остуолга туох ас баар буолааччыны Зинаида Николаевна? Яблоко диэн сыта наһаа үчүгэй буолааччы. Ити ол саана наһаа суох этэ. Дьэ ол яблоконы буолааны маннык буолааччы. Туох биһи дьоннорбут почта үлэһиттэрэ, онон биһи элбэх биһэттэ бииргэ төрөөбүттэрбит. Подарок кэлээччи. Ол эттиэ оҕо барытыгар, ону кэллэҕинэ тааска барытын хостоон уурааччыбыт биир улахан таас буолааччы, уп-улахан. Уонна ол биирдии штука яблоко угаллар этэ. Ол сыта доргуйан наһаа үчүгэй буолааччы. Биир дьаабыка сыта кэлдьик дөргүйэ буолааччы. Доргуйар аха, ол адьахайдаах үчүгэй. Оттон Мария Геннадий, Хаҥа дьыллаах бадааракытын оскуолатааҕы өйдүү иннигит. Бээлэрин оҥорооччулар. Хаппыйатын тигэн хайа. Хаппыйатын ким ким үчүгэй уруһуйда. Өрбөҕүнэн мөһөөччүк. Маны хорҕо оны хаттыгын алан тигэн ээспитин балаачылар. Миэхэ ким уруйдааччы Таймир. Те бу мамам бирге төрөөбүт убайа. Ол киниэ биле хаам еще уруйдаах буолаһыңа бу. Эме күрэхтэһии барыта хеп. Олонна. Аккырыкка үчүгэйин ылар. Уонна дьэ газ берер. Клуб афишерыгар тиэн олох уочараттаан эрдэттэн. Олох кэпсэтэн бэриктин бэлэмнээн. Этинэн төлөһөн. Анал афишерын баар эрэ хоох эрэ. Оттон эдиһириэн хараҕым манаан. Ата оргуйдатыы буолар этэ. Оннук эбит. Билэһэн айха үчүгэй. Онно били маскарад иин. Оннук. Тугайда хайта булла. Аны онно били барыта били видеосалон бөҕөтө Э, видеосалон. Де. Оҕон бары шоснегердер, ниндзалар, барыта оннуктар этибит. Оннук РМ. Баҕар олор да ити туохтары хүддээн хүдди ханыыбын ити. Шоснегерда Астолонияны. Ван Дам. Нар Ойдарым диибин. Тойоққа биле хоҕото буллаам. Ми кимде көмүскэспэт, ону ойданыахпын наһаа да баҕарар этим. Көмүскэтэрэр иилэ. Аны баҕар була били бээн бэбэр ити айылҕаҕа айдаан, бостуктуу хайыы айдаан, тыаҕа айдаан ин. Наах эдэр били киинэҕэ оонньуу сылдьар курдук бэйэбин представляю дииритим. Аа, бистэлиир, ха, онно киин билин да оннук хойбулаахпын. Эчи олох постердары ини иирин. Оо, иеден болбут. Билин да бааллар эне хаалыскалар. Маны кыра карточкалар, ити билиҥҥи оҕолор холор корейскай карточкалар мунньар биһи ол араас ити. Аны улааны тиен туохха тыа хирлэһэ ньугу хотоннорго туохтарга айында. Оны хими били хадер киинэҕэ уллах дьэ курду ханыгы. Оннук эбит. Үчүгэй дебилер. Буланы хаҥа дьылга кырар дэхпинэ нар хаҥа жыл булааччыбын. Хаҥа жыл билбар бите. Аҕа уон хасара хылыйын диэн курдук. Бар булааччы. Онтон арыылааппытым кэннэ снегурушка болар этим. Онко хастахыл эме снегурушкалаабытым. Харчаана дин уһаан. Саҥа жыл буолааччы аҕай. Поселковая администрация. Администрация баран хаҥа жылааччыбын диир. Мин ол саҕана ол үлэлиир этим. Каникулга кэлээн детсадка Дед Мороз. Оҕо на Дед Мороз туу. Аны артыыс буолуохпутталла хаҥа дьыл миэхэ ала теггеллы үлэ буолла. Аамай олох такаллах браанник олох ой эми хаҥа дьыл кэллиги. Ото эн көстүүн үчүгэй буолла. Ол бу кэлин артыыс буолан бараммын олох Дед Мороз диэн олох этэггил учугаһаан көрбөккө. Да, олох сүрэхпэр астаран эрэ билди. Хото оҕортохпүттэн Бастаан буолар этим ди. Бастаан бастаан ол туохха театрга булла. Ото билэр түстэ холой чаһан эти Дед Мороз булла диэн. Инниккен олох улсубаппын ай. Гена Дед Мороз это не Снегурочка и Пинчон. Хайдар олох барыта били тэҥҥэ олохпут туруга ситимнэһэн иһэр курдук. Жоттон Турантаевта дьиэ кэргэн хаамай олох көмүстэрэ, чыычаахтара Кыдаана диэн да? Кыдаана. Наһаа чүдүк ааттаабыт Ким ааттаабыт Кыдаана диэн? Биһи кыдаанны ааттырбытыр наһаа өр токуйдааппыт. Ону элбэх пакетте хүлэппиппит. Онтон буолана чөббатык эдьиий дөрө хүбэлэн биэрбитэ. Ону биһи холор буолана араас ааты барытын хымайдан көрдөхпүт. Мишия да буолара ду күнней дон ол төрөөбүт күннэттэн туох алтынньый. Ол иһин били хаҥа кыдааннаах кыракый били туохта тыаллар түһэн эрэллэр диэн тугунан оннуттан арый бэйэтэ характардаах оҕус болун диэн кыдаана диэн аат хүбэлээбитин ылынаммыт оннук ааттаабыппыт. Билинэн оскуола үөнэҕин? Вон хэттис нөмердаах оскуола үөрэнэбин. Ахсыс Г класска. Хас класска? Ахсыс. Ахсыс класска. Сөп, дьэ хаҥа дьыл дьэ чугаһаататын Дьонун туһунан тугу этиэҥ этэй, баһаалыста? Оттон Хохотоххун да? Аха, сөп. Коскатын кытары. Коскаҕа кытта. Дьонуҥ наар үлэҕэ сылдьаллар да этэ? Өсө дьиэҕэр бэйэҥ хаалаҕын. Дьиэни көрөҕүн. Эбээлээх аһа. Эбээлээх аһа кытта. Билигин ахсыс кылааска үөрэнэр буоллаххына, оттон кэм бу оскуоланы бүтэрдэхпинэ, маннык ким эрэ буолуом, туох эрэ үлэһит буолуом иһин быһаарынан эрэрим буолуо дии. Эн дьэ, холобур, бу артыыс идэтин талыаҥ этэ дуо? Оттон артыыс диэн наһаа халалаах үлэ буолуо. Наһаа халалаах үлэ. Оттон пока Аты бэйэм холобур чүтүгэр ханнык идэҕэ барыаҥ этэй? Чуолкай дэнэ иликту. Пока быһаар илик. Пока быһаар иликкин. Аха. Так кыданы тохо өрүнэр. Уруһуйдуур диэ. Художественная школа үйренер. Онтаһан туох эрэллэргэ үҥкүлээбитэ. Онон онно манна сылдьыбытай. Чэ ол аата миэхин би култуураҕа чугас эбит. А так туох үөрэҕинэн кылан көрдөххө холор саха тылы литературата эн киниэхэ табыгастык бэриллэр. Наһаа үчүгэй Онон дии. бу олимпиадаларга кыттаан хайаани. Ты били тыл өттүтүөр үчүгэй. Оннук эбит. Халы хаҥарары даҕаны ону сенен. Ты билиҥҥи көрдө кэриҥэ хэдэ хоҕус Отту көстүү буолла. Ону тиэр олоробун дии. Билин куорат оҕолору олох хахылыы билбэттэр киһи онтон хомойор. Сөп. Дьэ уонна чек Подругаларын хайын аайы биирдии иккили подругатын илдьэн тыа иһиригэр өрөх көрө хахалы хаҥандан кэлэ. Дьөгөлөрүн дьөрөч. Ону басаллар ый курдук хайылыыллар. Аны хахалы хаҥаран кэлэллэр. Ити ханна диэтигит? Үрэх көрө. Чурапчыга Чурапчы участок үрэх көрө. Олох каникула буолла дааны манна бии икки күн хаалбат араас олох. Бара. Хөбүлүүгүн да кыдаана тыа иһирин. Айылҕатын хөбүлүүгү то бурдахтааһын буодахтанна. О, кыһаллыбаккын. Үрэх көрө диэн манна кыракый чөкө участок алаас. Онно хайылыы хайыл хайылыы була хайын ай биэһим оло бүттүбүт араас олматтан таққабыт. Ый курдук. Сүүн anta хебе суох. Аха. Олох баҕардахха даххан душ үрдүгэ телефоннаха. Дьиҥэ айылҕаны кыттары. Олох ажаға хынньана. Учум. Аны өле туох кели вари хо. Аны туох тиэххэ хөбүй. Куорат олоҕутта хынньанаҕын холору. Улахан үйөн күйүр хо. О тохсулунна да биир да бырдах охпу. Кумар да бырдах да охпу. Хады дьикти баар эбитчи. Кыданата уруһуйдуур эбиккин дии. Ордук туох тиэмэҕэ уруһуйдуургун хөбүлүүгүнүй? Натюрморт деген. Натюрморт. Сөп, оттон көрө ити ытарҕаҕын көрөбүн хахалыыгын истилээх. Оннук хахалыы тиэмэҕэ уруһуйдуоххун баҕарааччыгын дуу? Холобур, тугу айылҕаны уруһуйдуугун дуу, эбэтэр Хахалы иһиттери. Хахалы иһиттери диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Анна Дмитриевна Савина үөрэнээччитэ. Биллэр художник Чэ, чону олох Киниэхэ уһуйуллааччы. Кыданаттан туох эрэ этэгэ ылы худуоһунньук, дизайнер тахсыы диэн киһи эрэнэр эбитти. Ante илитиэр талааннаах. Ону маны Театральный художник боллара боллар. Диэн баҕаһын алахпыт. Оттон дьиэ кэргэнинэн династия буолар була оттон театральный. Чэ билигин айар үлэ туһунан кыратык кэпсэтиэххэ Геннадий эн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Ити Щепкин аатынан үрдүкү үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран дьэ аан бастакы оруолун театрга ханнык тикистэйэр? Бу бара аан бастакы оруолу биһиэхэ Андрей Савич туох туруорбута? Ромео Джульеттаны. Аха. Курспутугар ана. Арба кыдьык онон хаҕалаабыккыт быһылаа дии. Ол спектакльнаттан мин анна брат Ларисун оонньообутум. Тараховскай уонна Абутова оонньоотторо. Үчүгэйдиэн буолаана. Ол аны били тугун наһаа үлүһүөр этим. Музыкальный теманы. Били спектакль музыкатына. Оны ол спектакль тематын барытын мин булам үп. Аты бастаан биһи бэйэ улах Ана жака ньоҕой өппүтэ. Били туххати хары кампаға холовора Андрей Савичта эти бээлер оһаҥана музыканы эти киллэрэннер Оттон билин үчү бары барар дит. Аха, билин бэйэтэ оттон тугайын олох классика буолла. Классика буолла. Ана кадара онтон баҕар онтон ханаан болуду. Эти рапсодия диэн туох бар. Били легкий рэп музыка Стиль. Стиль. Ол үксэ барыта ол музыка киирбитэ. Ону ол туга били темата хайдара ол кэмҥэ үчүгэй бары хөп түбэһэр этэ. Ону хөп түбэһэннэр өркөн имэ ыллыыр этэ холобура ол темата ол бэтэр үчүгэй баайы туохтахпыт. Ол ата Геннадий, эһиги холобур бу эдэр оҕолор бас кэлэн бараҥыт ол бэйэҕит оҕолгутун эрэ буолбакка все музыкаҕа эмиэ таҥарга эмиэ ханаҕатын этэритии Этиилэрин кэл. Предлагайте блок. Даха амбиционный им бай. Бу бу маны хоббан көрөр, нэ сәбин тук соһойор этэ. Хадда хадда индиана. Бу музыка бассар бит индиана даха аны хаяччы компания диска олтыран барамын били музыкатара хааллаттыран барамын ола били хайыр этибит. Били отрывок оҥоро кэмбитигер Хобба ота даҕан туспуна магнитофоҥҥа хоббаан эһэриини диир. Оны химир режиссер истәдер булла. Оны химир ол туга химир уже киллерен эһэтти. Туне тухтен сотворчество биретне. Волналара. Хине бәк спектакль оны хаяп. Ол мен Жюльеттер бу баккара. Ол кон мен спектакльләргә. Оннар дыгын дархаңы гыттыги килләндерә битти музыканы ди. Диманчарыга онны били тух. Оны били ити Властелин колец саунд-директорын наһаа тугу хайапта. Испитээги холбуй буттар били атын буолаары туохтан да был ылаттыр тип компьютерный оонньуу туохтарта музыкалар. Били Oblivion иннен ити туох иннен туох космическая Авразия компьютерный оонньуулар баалар эте оһаана. Ол музыкальный теманы ити туттааччы. Спектакльлерге. Онно холодухо биһине барта тыннах. Хубу тута хебилигин аян таһараллар эте. Оннук болор эте. Ото те холобур олорор буолаллар дии. Кыл сахалар дии курдук. Биһиэхэ буоллаана Олоҥхо театрын иһинэн бэйэбит эмиэ инник тыынах музыканан дьарыктанар оҕолор бааллар. Ол курдук Вероника Лыткина, Прокопий Храбаскай, кинилэр кыл сахалары кытары эмиэ оонньууллар. Кинилэр кыл сахалар истэрэ эмиэ киирэллэр. Уонна то Айсен Кысылбаайкап бу кэлбитэ былырыын. Уонна ким Иваинда Бугулова Алексеева кинилэр тоти хомуска виртуоз хомусчуттар. Кылы барытын тыһын хатаатылар үчүгэй күүскэ баһалаатылар диэх сөп. Оннортон Олоҥхо театрын туспа көстүүтэ итиннэ хатар эбит. Тыыннаах музыка, тыыннаах дорҕооҥҥо, тыыннаах биле тыынга. Оннортон былырыҥҥаттан биһиэхэ дорҕоон дойдулар киирбиттэрэ. Жарахан Павлов уонна Дмитрий Готовцев. Ол иһин отта сылтан ылая били маннык артистарбыт эти музыка түтүөр кэҥээтэр кэҥээн иһэллэр. Аха. Уонна то тойук бу. Хаамы хүрүн туохпут тойук. Кылһах. Аны туох диэх ити холобур артыыс киһи маннык хөбүлээн оонньуур оруоллардаах иһин батта. Дьэ ону иитээр гынабын. Ну буллаҕына олох эһиги потап спектакльлэр олох аһылдан оонньуубун. Тоҕо бэйбэтэ буоллар олох билбэтим киһиэхэ свобода биэрэр ки. Режиссер быһыытынан эйиэхэ көҥүл биэрэр артыыс киһиэхэ. Онно били артыыс киһи бэйэтэ көрөн ол спектаклы чувствуйдаан эмиэ хайыгын буллаа бэйэн токун киллэрэ. Нигинен хоро үсөтө боло көҥүлээбэттэ киилите атаҕын баайаҥаан. Даже аккас бит сыстыла аҥардаххана иин хайаабатта ол оннук тутта киһи улаханнык айыан баҕарбат. Аһыллыбыта Илиитэ таҕа кыһылна хаала дии. Айыан баҕарбат. Холобур ити киинэ режиссерда ким оннук. Холобура импровизация биһиэти урут киинэлэр устар кэмнэригэр үксүн наан импровизацияны оонньуур этибит. Якобы сценарий бар, туох бар, раскадровка ин диэн олох хук дэтэ. Э аллыбыт тыла устаң эһэр диэбит онно. Маны тыл басса да баспат диэн ити ити билин ити хаҥараллар ити крылатый фразаларын барата онтон таххалы. Аккас били туохтан. Бэйэт этэн кэбиспиккит онтуга кирбилигин. Кэмиттэн кэмигэр аанна курдук инне курдук. Ити ордук детсад киинелерге дии. Кэскилин кинилерге. Онтон була билиҥҥи холобура режиссердарга була оннук мээнэ гындата баттар. Вот уже били туох. Профессиональный таһым таҕыстаа дии. Таһым били кинетин быйыл уһуллунна. Өр баа уһуллуохка дьэн бараммын Онньообок кэппит эттэхпэ 5-6 уһуллубакка уһулунду. Ханны киинэҕэ дьэ? Ити Валентин Макаров таптал. Мин атым таптал. Легантьева главная. Сөп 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 сөп. Хакы кинеде таһымыттык үрдээбит. Диэн көрдүм диэн. Качествота таһыма онно били үлэлиир манералара тупсу. Урут холобура биһи бэйэбит камераларбытын декорациялар краннабытын бэйэбит сүгэ көтөҕө сылдьар буоллахпытына бахай били артыысканы гынаттан батта. Кэтэһэн болор оҕон. Тот да өрүлүйсик уоттарын турар испэттери. Гыр каппырысталаҕа. Алак били хаятта баттар. Ошо би артист артист эре. Аа, били артист ролун оҥорор. Үлэтинер толору бу. Тескун тамбаһан. Ол ол бар бу. Аннык. Коте российская то тоже левта. Оно импровизацияны кыт маны кайыр режиссердер жашыйт. Олар кытын тапсан лүйүнү колобура. Геннадий этеллер ди холобур бу театрга спектакльга ойнууна киинеге булла диэн толох этеге уратарда тоҕо буллаҕа ди. Киинете өссө устук булун хептииллерди. Киине киине була жака тонкай искусство була. Киине ол эн теккел ката барынан yok. Итаҕатиилаахтик. Ате оттон ба хынаға булла жүгөр онтук 5 4 түгүл Күүркете. Эбеңин усиливайдан берем булла. Күһүдде. Онна туох текка хөбү киине билген бу хака көрөчү качествоны мыктык ди бул. Хака именно бедим бу хака регионун бүтерер киностар айып. Эти атын регионнарга хырдан көрдөккән Аллаһның киносту толох. Хайдыта хох. Бу Москва аны жок узкая ери болду. Аха шүйди. Ата би онтон үйөрү аны тустаахпын. Бэбинен киэн туттуох Аны саха киирер дегеле ити индуста кудукта кудукта бу бала. Аа, Бэби кине бу төһөбүлү бу. Болливудтар курдук. А, ол кине такаста да бэт ол жаган. Э, кохана шуе тәүтө бит инне тоханы кайыбыт. Ол иһин хака көрөчөтө тугу тревойдан кытты күүрдэ. Орку кудук ол атагыл Чамалдастыр угубуттар диэн бутах. Олбан биһэн бак киһи ужасту акка. Хайа маннаттон эбен бирде гота бии сахабы телевизор сериал хакылы сериаллар өсөдөр ол эми Биһи театр хаскеһэ ону бары телевизор хырай буолабыт. Тоя таха. Ти сериалга холор биһиттен Андрей Соловьев уонна Владислав Иванов оонньуу дьаллар. Ааньуулар. Ону өссө улахан экраҥҥа тахар диэбиттэр. Аннык, Онон аннык. ото ти тугу кэми көрүөххэ наада. Отон Геннадий, эн артист киһи то хайа бар артист киһиэхэ бэйэтэ ола иһигэр оонньуон баҕарар оруоллаах дииллэр дьи, а? Оннук эйин холобур бу тас көрүҥүнэн куруук баай туох иҥ дьон оруолларга биэрэллэр булу, э? Улахан тойоттор иин оруоллары, э? Жака экспериментни бүһүмлүү. Кинега да боллун, театрга да боллун. Колор өтө театрга жактыр оруолун юбун, колор бир мадам Пашидин оруолла. Аха. Оны аллах Оны жахайдах онну эн бэйан уларытангын оннук буолан. Хайдах онно тиийдиҥ Улахан үлэ үлэттэн тахара болу диэди. Тух болла. Андрей Саевич Артист барда хатыахта. Оны Сыл соруп турар. Дигән доктор бак була я. Актрисалар доктор бар. О тогыр меха олор олы меха бибит. Аха. Бибетим тогыр ну биле аң доктор тух ба орол. То ник Көрүгүс. экспрессивный ба ба мощный ба кетет улхан тух жактар. Оннук жактар хох бу театрга. Ох. Эмоциональный. Булыр оттон байбарала балбараны Наталья Степанова толор эдеди. Это кини туага биле. Оннар история мен яудун бу. Абаха гына. А, тона он ката бар быһыл. Бирәкәй мәхсинге абаха кыдын яудун касыл боллар 15 жыл бу. Былырын хата халадайын хаңарданнар. Халадайын бахым деп тыртала. Эле таттак була тырта жабы. Вот Хаңарданнар юри күди бады дейм. Ол сказка була хаңаттан тилден ола. Ола этеге шу ба. Мериентер халдайбын хаңаттылар э. Оны баран о халдай баран көрөһүннэ. Оны апарага сөжө, оны хибикке юлай. Хорох кийбэ да халадай тиктер бакы Бени ана манда тор кийбе үч сандан хебек көрүдөн бере өттө була. Аны хебек кептер агын. Көрбө көрүлүгүнде. Сиен иден тоқтыр әйді қама олды. Ара виде сойды май. Тебе көрді бұны. О хеде тақаны чүкче чүкче чүмей сейитен. Реклама бар edi. Чүкче оруолугар. Альфа банк. 99 сыллаха деди. 99 сыллаха. Тимур Бекмамбетов буланы на реклама стратегия. Альфа банк, эти банк империал и доктор. А, я оннан гыдылар. Оны киностудия имени Чехова да ханы да баран холунду. Оны Эвелина Блондан сиен бар. Очога маски шоулар инде улар. Оны ибидо чукча ролы там кая кайып тиетлер. Костюмнер бар пада. Инниктен усталарга фарты көдө инне кете. Кэнниттэ усталары бааҕы диккетебитче. Оннук оннук уһулламмын ол реклама туох бу сылтан ордук барбыт российский. Онно бастакы улахан гонорарын ылбыта. Ол рекламастан. Ону биһи туох ылбыппыт маннык музыкальный маннык центр. Ынырык мечтать алхаана өйдүгүн билет. Ону горбушка диэн билээтырбыт техника маһыныр теме жотой талан талан отой. Онту блин да бар. Тыһыр. То бил студент хагаттан уже кинелерге уһулан кирен барбыт. Бастыы кине була дыым бу диэн кине эти массовка уһулуппут төрдү уһуламмыт Михаил Борисов. Түөт саха уола били маннык көстөр бит олор. Дима Шадрин сонтор. Уонна били туох эти Африкан арда уолгин бар да ол кинеҕэ. Ол дыым бу быта да. Били дыым бу диэн халлааттар тустарына дембел диэн. Сөп сөп сөп. Сөп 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 сөп. Ото бу билин холу биһи көрөөчүлөрбүт көрө олороннор бу Геннадий Турантаев төрөппүттэрэ кыбыттан наһаа Геннадий курдук улахан үскэл буотахтар дии хеп диэхтэр хеп кими батаннар буоллары ну эбэтэр бу Мария наһаа ахатан уотан кэбиспит диэхтэр Ону тимере ийэбит өттүнэн улахан дьонно бааллар. Антоновтар, ону аҕам этэр этэ, Антоновтар уолаттара баты метр агуанта таккала уолатта этэ диэн. Уонна былаас олор үөрэнэ эһэм оҕонньор манна көһөн киирэн кыргыттар уолаттар үөтэ бэйэтэ спочикты иһдибит оҕонньор бар. Ол онно ол уолаттар бары үөскэн уолаттар этэ диэбит. Ол була ити репрессия кэмигэр бары хуох булаалар. Хелли киин кэмигэр ону ону баппыт диэбитэ. Аҕам. Ону биллээ дии. Онно Геннадий, ол холобур эн бу бэйэн тас көрүҥүн үлэҕэр хороҕор мэһэйдиир дуу холобур оруол ылыахын баҕардаххына эйиэхэ бу типаж буоллаҕын дии. Мэһэйдээбэт. Мэһэйдээбэт да? Бу кэлэн хата саараммын били ыйааһыным уже биллэрэр буоллаҕа дии. Отуттаахпар ону биллэрбэт этэ. Олох эрийдэммэт дедим, хайабат дедим. Үҥкүүлэрин үҥкүүлээн диэбит тугу хайаа. Эмигэс бөҕө. Аны били спорт школа үөрэнэммин иэн буолуо дөббө били дөббө дьарыктанар ииккэммин буллаа ди. Туох этэ, шепкэ диэн бараммын ынты кырбыт. Бастыгылларга. Ол хаҕаха биһи бисииппит. Сүүс сүүрбэ киилээх буол диэбитим. 120 киилээх оскуоланан аҕабытым. 105 киилээх. Оттон биир сыл иһигэр 10 кило тиийэр буолбут. Оннук буолбут. Дөбү балеттаан, дөбү сен движениялаан. Короче, это было ээхпин ылбыттар. Өлүм мантан неме балетты бу болу. Аны хай аны хайын көрдөхүнэ отой атын киһи дьэр буолар болу. Э хуа би бэйдинен таптыыбыт бэйдинен баарын аһаа үчүгэй. Билин билиэхпит суоҕун хата атын ыры көрүөхпүт. Биһиэхэ маннык көстүүлээҕэ үчүгэй. Хеп доктор. Наһалаҕам буолан мас тардыһыннара одулла. Оттон мадьыны Оройуоҥҥа охсуйута чемпион оҕолорго мас тардыһыы. Ону ас мас тардыһыма мас трамбалаах диэмин тохтоппутум. Онкото ол чороонно турар, блин. Мас тардыһы, тардыһы. Наада интернетке бэйэхэ мас тардыһыта тугу аҕыллар кет. Сессията, сессия. Олин олох били тренер бытта стааптан күрүү-күрүү баран күрэхтэһэтим. Оройуоннар күрэхтэһиилэр республиканский дерби. Хайын тиийдибит тохпун таһарабын маны казан. Аны оһохто айын булар. Яна жол бырааттар иһинде кэлэннэ дьэ. Кэтэһэн олороллор. Эт аҕалаллар, туох аҕалаллар диэн. Наһаа миниэстик астыырын буолу. Атастыыбын. Аннык буолу. Араас эксперименти бүтэһик. Шеф повар курдук астыыр. Аха. Так, били операция турар курдук. Лук. Лук кутар. Кыдааны кутар астыыларын мин туберия бэбилэмнээччибин. Кыдааны кутааччы генне тэтчи. Диэби курдук. Оны билер бу кема. Үчүгэй диэби курдук. Оннук астыыбытча. Кыллары көрдөрөн туох баада бастыы курста. Неме бар тыылар болапыт. Кустан туохтан ынахтан ордук көрдөрөр туох кылбыс суох. Барын укпут ана. Оны фантазия Ато хуа. Ол ексаны зоопарка диэбиттэр. Зоопарка дьиннер икки ый курдук онно кыллары көрөмүт өрүбүлээй диэмит. Студенческайда хата босхо дьэр Ону ол зоопарка тиийэн баран кыыл тиксибэтэх. Ол иһин кини тугу толорбута буолуо дьэрэ, Георгий тугу толорбута буолуо ханан О, дьэ эһэни буолута. Оо, Туохта. Барабыай. Эс, э, дуо. Да? Битти кылгы тиксибэти эми. Бадара бытара алабын хая успейдаабатым. Арай олордохпуна оны чалбакка туох кэлэн барабыай. Ааттым. Билен боско кылбы дьэрэ. Ол барабыай бинне көтөр хылаңара баһа бадьыстастым. Кэлэ хатабын кэһим кэһим киһим аһын күнтөрөр. Ол движениетин көрөммүн хаяммын да дьахайын этюд оҥордум. Этюд оҥордум да шталларым күл да күл буолаллар, күндө бүппү кэннэ. Деллер була. Гена, конечно, за качество олох бестилер, но за идею не вот диэтилер. Тоҕо не буллар? Эн бэйэҕэ хөп түбэһэр кыылы тылыхтаа этэ. Ой, дьахайдан. Тиксибэтэҕим дии буллар. За качество нигэн бес оҕондура да. Олох чүгэ туйгуну туруруох наада өссө. Ол ини бэйэлэр туох туох оҕо таппиттен не туох багиябын балаабын. Били кыллыбаты кыйыһатыбын хайүөнем. Бу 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 бу. Оны сие хаалысты бырааттын иин ырыкты ханан ырыкты көрө истэ. Быраатта атаатана хункони бырааттаам иһэллэр. Ону суотага кэнниттэн иһэ хомуйа иһэ буолар. Ону быраатта охсуһаллар, ону көмүскэһэр диэн Хинтэ туоханыгар. Оннук. Бу улахан киһиэхэ оло улахан дууһа, улахан сүрэх бар дии. Оннук. Чэ доҕоттор, наһаа үчүгүйдүк көрүстүбүт, саҥа дьыллаах көрсүһүүгэ бүгүн дьэ биһиги республика бүттүүнэ билэр ыалыгар театр куттаах дьоҥҥо Мария уонна Геннадий Турантаевтарга ыалдьыттаатыбыт. Кинилэр саамай чугас дьонун кытта көрүстүбүт. Наһаа үчүгэй саҥа дьылы. Уоннаттан дьэ бу үүммүт сыл эһиги олоххутугар олох баҕа санааларга хайаан да туоллуннар, үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри, уоннаттан бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Хаҥа дьылынан, хаҥа дьылынан. Хаҥа дьылынан.